Lek bal ayex, ayotik ta Bachajón, Bachajón, municipio de Chilón, Chiapas. Te jayeb mach'a ay ta banti jlumaltik Bachajón, te grupo de Facebook. Saludos para ustedes los que están viendo a través de las redes sociales. Estamos transmitiendo en Bachajón, en el grupo Jlumaltik Bachajón, este grupo que siempre me ha apoyado en la transmisión de los videos. Esperemos que puedan ustedes ver a través de este medio. ¿Cómo están? ¿Cómo se encuentran? Lek bal ayex, jpokol yal Dios teme lek ayex ta banti yakex ta yilel te transmisión. Ayotik ta banti jun lum te Bachajón sbiil. Bueno, ya k'op ta tseltal porque li' ta banti Bachajón puro tseltal ya xk'opojotik ta jpisiltik te jayeb ayotik ta banti Bachajón. Ja' yu'un li' ya spas transmitir ta banti lugar a sbiil Bachajón, yakon ta beel bael, yakon ta beel como yora pax yal orita. Ja' yu'un te jayeb keremetik te ya yilik te video, pues beenanik me, paxiajanik ta banti ayex, ta banti ya xbeenex, beenanik, paxiajanik k'alal ya to xju' te paxiale. Como spisil me ay stiempo. Ya xk'ot jun tiempo te ma ba ya xju' ya xbeenojtikix. K'alal te mach'a mamalix ya yal bi te ay a te mamalonixe, ma xju' ya xbeenonix, xchi, pero bin ma been k'alal kerem to a. Ja' yu'un te kereme, teme ay forma te xbeenat, xpaxiajat, baan me, ay apaxial. Na'beya sba bit'il ay te yan te lugaretik, yan te costumbreetik. Jich me ay yak tal sp'ijil te awo'tane. Ay cheb te bin ya xju' ya jnoptik. Primero, ay me te personas negativas y hay personas positivas. Estoy hablando en tseltal ahora porque estamos en una comunidad que se llama Bachajón, es un ejido. Los que están viendo a través de las redes sociales, hablo pues a los jóvenes que hay dos tipos de personas. Hay personas positivas y hay personas negativas. Uno de esos eres tú. La persona negativa siempre le encuentra que no puede hacer las cosas, no se puede, no quiere hacerlo. Y les digo la verdad. La verdad es esto, que hay personas que no lo hacen porque no quieren hacerlo. Ja' yu'un te jayeb keremetik ya xk'opoj ta tseltal, te jo'otik te tseltalotike, ya xju' ku'untik spasel teme ya jpastike. Ja' yu'un te jayeb ayex ta banti anaik te keremetik, abaik me snopel te june, ma me xch'ay ta awo'tanik te k'op ta tseltal, pero ya nopaik me inglés yan vuelta. Nopaik me inglés porque te inglese, chikan ban xbeenat, ban xbaat teme ka na' inglés, yak ataj lek awa'tel. Ja' yu'un te ach'ix keremetik banti ayex, abaik me estudio, abaik me yipal te nop june, ay bit'il te jlumaltik tseltal te yak xtoy ta nop jun te jlumaltike. Ay bit'il xk'axaj ta ingeniero, ta doctoretik, abogados. Mientras más preparado ay te jlumaltike, más ay ya xtoy xan te jlumaltike. Ja' yu'un ach'ix keremetik banti ayex, nopaik me te june, abaik me estudio, y sok te baanik me ta namal, baanik te estudio ta namal, pero ma me xch'ay ta awo'tanik te alumalike. Teme p'ijubatix, la anopix te june, sujtanix talel ta alumal, la akoltayix te alumale. Lo que estoy diciendo ahora en tseltal es que los jóvenes se preparen, que aprendan otras lenguas, pero también que no se olviden de su lengua originaria, que es el tseltal. Si se van lejos a estudiar, vayan, aprendan otras lenguas como el inglés, porque el que sabe inglés consigue un buen trabajo donde quiera que esté. Por eso, en este día les envío un fuerte abrazo a los jóvenes de Bachajón, un fuerte abrazo para ustedes. Gracias por apoyarme en la transmisión de los videos. También a mi amigo y hermano Alfredo Modi, donde quiera que me veas, un saludo para ti, los que están viendo en Jlumaltik Bachajón. Sigan compartiendo cosas positivas para nuestra gente. Deje de proyectar que están tomando trago, mire, estoy aquí tomando trago. Eso no, déjenlo eso. No genera bienestar para nuestros jóvenes. Para la juventud tenemos que mostrarle, demostrarle, enseñarle algo positivo, algo que valga la pena vivir, como viajar, estudiar, sobre todo hay que prepararse. Y sobre todo, una cosa más que les digo, confíen siempre en Dios. Los jóvenes sabios, inteligentes, creen en Dios. Albert Einstein, por ejemplo, un físico, matemático, científico, él creía en Dios. Entonces, creer en Dios es símbolo, es significado también de inteligencia. Dice la Biblia que el necio dice en su corazón que no hay Dios. Los que no creen en Dios La Biblia les dice necios, pero nosotros no somos necios. Somos inteligentes y creemos y confiamos en Dios. Hasta la próxima. Dios les bendiga. Ya voy a viajar, voy a rumbo a Chilón. En un momento, llegando allá, vuelvo a transmitir para ustedes. Y ahí estaremos otra vez de vuelta transmitiendo, saludándoles desde Chilón, Chiapas. Hasta luego. Un abrazo para todos ustedes. Jlumaltik ba chajon. Kajwaltik me ya'bex bendición ta banti ayex, ta banti anaik. Ma me xamel awo'tanik. Te mel-o'tane ma ba ya xtun te mel-o'tan. Ja' lek ya x-a'tejotik, ya jp'ijiltik, sok ya jnoptik sch'uunel Kajwaltik. Yan to vuelta ya xk'opojotik. Hasta la próxima, amigos. Estaba yo hablando en tseltal hace un momento, porque estamos en este lugar, se llama Bachajón, es un ejido del estado de Chiapas. Y estoy hablando de los jóvenes, que la juventud debe prepararse cada día más. Si tú no hablas tseltal, pero tú tienes un lenguaje originario, no te olvides de tu lengua originaria. Si hablas tseltal, chol, no sé, tojolabal, zoque, habla tu lengua. Pero además de eso, aprende otras lenguas como el inglés. Hay mucha gente que se va un ratito a otra ciudad y llega a su pueblo y ya no quiere hablar su lengua. ¿Cómo está eso? ¿Qué pasa con eso? Dice: "Ya es que ya me olvidé de mi lengua". No es cierto. Algo bien aprendido no se puede olvidar. Así que un abrazo para ustedes también, donde quiera que estén. Gracias, jlumaltik Bachajón, por ayudarme a compartir los videos. Será en otra ocasión que podamos vernos a través de este medio. Hasta la próxima.